Khrihfabu chung i ṭhithruainak an phun tampi i ṭhithruainak a um i Khrihfabu chung lawng si loin rampi i ṭhithruainak ah leadership style timi i ṭhithruai ning tampi um i cu chung te ah Khrihfabu chung i cheukhat Khrihfabu nih an hmanmi phunli te kan hun zohṭi hna lai. A phunkhatnak ahcun dictator ti si. Dictator leadership ti si. Dictator ka van chim ahcun a biafang na khan an fianter ko hna lai dah ka ti. Cucu ka chimmi na tuah lai timi sullam cu si. A pahnihnak cu conformer ti si. Na ka fial lawnglawng ah ka tuah lai timi lungput khi si. A pathumnak cu a pleaser ti si. Na tuahmi lawng ka tuah ve lai tinak a si. Cu a donghnak cu mobilister, mobilizer ti zong si. Anih hi kan tuah ṭi lai tinak a si. Hi pali te hi kan hun zoh ṭi hna lai. A pakhatnak cu dictator, do what I say. Ka chimmi na tuah lai ti khi si. Hi nih aa tinhmi cu thingkung i a theipar lawng khi a duh. A hram le a ṭeng i zei a rel lo. A phi lawnglawng a kawlmi si. Tuah ding i a chim tikah nawlngaihnak kha aa ruah chih aa ruahchan lengmang. Mi he i pehtlaihnak nakin relationship nakin a phi chuah kha a duhdomi a si. Mi he rianṭuanṭi a thiam lo. Fear based leadership rank in a kalmi an ka ṭih nawlngaihnak ka ṭih hna seh keimah nih an ka ṭihnak thawngin ka chimmi ngai hna seh timi fear based leadership in a kalmi a si. Cun cu chung i a ṭhat lonak tete kan van a ṭhatnak te kan kan hun zoh hman lai. Cu bantuk dictator hruainak a ṭhat venak cu pakhatnak ah harnak ton tikah hin a ṭha an ti innchungkhar ah pa le nih efficient in crisis an ti. Cun mi pakhat duhnak tlinternak ding ah hin a ṭha ngaingai mi hruainak si an ti. Cun a chiatnak bu kan hun zoh hman hna lai. Uknak in hruai a si. Mi uk in uk. Cucaah uknak in hruainak chungah cun creativity timi creative idea timi a chuak kho lo. Mi a sersiam kho lo. Mi hmunhma a pe duh lo. Thlarau zawn ruahnak a ngei lo. Zultu a ser lo. Cucu khuk dah kan hmuh ti sa Bible chung kan hun zoh hna lai. Bible chung kan hmuh hmuhmi cu Saul siangpahrang pa nunnak kan hmuh. Saul siangpahrang pa nih a ngeihmi cu control and insecurity an ti. Uknak, nawlngeihnak le mi nih hmunhma an, an ka lak piak sual lai timi thinphang thlalaunak kha ngei. Cucu Samuel chung kan hmuh. Amah nawlngeihnak in raithawinak a tuah. Tlangbawi lawng nih tuahmi kha amah nawl in a tuah. A ruang cu a lau tiah amah nawlngeihnak kha a hman. Bawipa i bochan loin Bawipa nih a khaan ko lai timi lungput ngei loin amah nawlngeihnak tu in ram a hruai. David a hnahchuah. David siangpahrang pa David hi Bawipa nih a cawisanmi si ti pem lo tu in David tu thah ding ah a dawi. A bawi sinak kha a ka chuh sual lai ti a phang. Bawipa nih a hmanmi pa a sal pa tu kha a hnahchuahmi pa a si. Cacun Samuel chung a fiang te kan hmuhmi cu nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh ti kha kan hmuh. Nawlngaihnak power nakin hin zeidah ṭha deuh ti si ahcun Pathian tang i toidor tein nun tu ka ṭha deuh timi kha kan hmuhmi a si. Cu hruainak nih a van pehzulh tawnmi cu authoritarian nawlngaihnak timi le narcissist leadership lei hin a kalpi tawn. Mah le mah uar tuknak, keimah ka chimmi lawng te a hmaan, keimah ka ruahmi lawng a hmaan timi ruahnak lei hin a kalpi tawn an ti. Tampi ka van chim ti lai lo, midang ruahnak a hrawm kho lo, keimah ka ruahnak lawng a ṭha bik ti a ruat, midang palhnak a hmuh aa foih ngaingai, nain amah palhnak tu aa hmu kho lo. Amah kha accountability a duh lo, kha na tuahmi a hmaan lo hi a ṭha lo ti an chim tikah a thinhung. Makha mah pawl kha a si. A hrampi taktak zoh tikah hin zeiruang hi tihin lungput a ngeih ti si ahcun tanai Saul siangpahrang pa nunnak kan hmuh bantukin fear and insecurity kha ngei. A nawlngeihnak ka sung sual lai, mi nih an ka chuh sual lai timi a ngei. Cun keimah identity timi khan power ah ruat. Keimah siangpahrang i power ka si tiah aa ruat. Pathian kha a philh. A pahnihnak ah phawrhlawt ruamkainak a ngei. Aa phawrhlaw. Cun mi nih na palh ti an chimmi kha aa rem duh lo, mi kha a ngai duh lo, a thin a tawi, a lung a sau lo. Cun Bawipa aa bochan lo. Micromanage a tuah, Bawipa aa bochan lo caah Khrihfabu kan i ralrin hau takmi cu micromanage a si. Mi ṭuanvo kan pek cangmi hna mah nih va ṭuan khan dih, mah nih va chim peng. Khi bantuk kha cu bantuk authoritarian dictator nih cun a hmanmi si. Cucaah cun doesn't delegate mi he ṭuanṭi le i ruahṭi kha a duh lo. Amah chimmi lawnglawng kha zulh duh cun cucu amah nih a ruahmi cu aa palhmi cu nawlngeihnak kha a position ah a ruah sual. Bawipa kha aa palh, Bawipa kha aa bochan lo. Cun principle, Bible principle kan zoh tikah cun phorhlawtnak cu rawhnak a si ti, toidornak tu hi ṭhanchonak a si. Cun Jesuh zong nih chimmi cu mi zeihmanh nih bawi si duh si ahcun sal sinak tu kha aa thim awk si ti kha a kan cawnpiakmi si. Ka van lan rih ko lai. Pahnihnak ah conformer ti si. Conformer cu na ka chimh lawnglawng ah ka tuah lai, na ka fial lawnglawng ka tuah lai ti ka si. A chim kho ngai fawn, a chim peng nain rian a ṭuan lo. Zeiruangah an ka fial lo a ti. Lam hmuhsak a duh. Lam an ka hmuhsak lawngah ka tuah lai timi khi aa timi si. Ṭuan le tuah kha a hrial lengmang. Cun confident a ngei lo. Mi lawng kha a bochan peng. A ruahnak kha mi nih na ruahnak a hmaan an ti hlan lo chung paoh kha a ṭuan lo, a tuah lo. Cun talks a lot but lacks direction. A chim peng nain tinh taktakmi le lam hmuhsak taktakmi a ngei lo. Cun noise without movement an ti. Hna hnok menmen mi aw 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 men khi si ti khin an ti. A ṭhatnak kan zoh ve hna lai. A ṭhatnak cu fial lo zongah nawl a ngai ngai. Maka ṭhatnak pakhat a si an ti. Cun mi nawl cawn aa foih an ti. A chiatnak cu zei a si ti si ahcun ṭhatnak le sersiamnak kha ṭhannak sersiamnak lungput a ngei kho lo. Mi nih an hlen a fawi, hlen a fawi. Aa tel ko nain a lungtak in aa tel bal lo. Mi a sersiam bal lo. Mah nih rian thok timi lungput a ngei bal lo. Cucu zei dah Bible chungah aa lo ti si ahcun Jesuh Khrih Jerusalem i a luh lio i mipi hna he khan an i khat. Lungthawh ngaingai in Jesuh an don nain Jesuh ho tak ho tak dah si ti na fiang lo. Fian lomi in thil tuahmi pawl kan si. Tinhmi taktak an ngei lo. Jesuh a thattu lila kha an man si ṭhan. Cacun Khrihfabu chung kan ralring ngaimi cu lungthawh menmen rian rak ṭuan hna hi santlai lo. Fian in tinhmi te kal haunak kha. Cacun Jesuh nih Johan dalruknak ah mi tampi nih Jesuh an zulh nain Jesuh kha an kir tak ṭhan. Zeicahtiah Jesuh nih amah zulh a harnak kong a cawnpiak hna tikah an duh lo. Rian a fawinak menmen lawng ṭuan a duhmi an si. Anmah zalawnnak lawnglawng ka kawlmi an si. Mi nih an tuahmi paoh kha cun sehchi nun an ngei lo, commitment an ngei lo. Cucaah Mirang ka hin Mirang holh ka van ṭialmi cu without deep conviction, people will follow Jesus emotionally but faithfully. Emotion thinlung menmen in Jesuh kha an zulh lai nain zumhnak tak in kar an hlang lo. Deep conviction timi cu anmah pemhnak fiannak taktak kha an ngei kho lo. Cacun a root issue kan van zoh ṭhan hmanh lai. A pakhatnak ahcun mi an ṭih. Mi nih an ka ruahnak hi an ka cohlan lo ah si ahcun timi kha an ṭih. Cun mi nih a chimmi hi a tla a ṭha ko ti an ti hlan lo paoh kha rian ṭuan ngam lo. Cun fear of rejection, mi nih an ka hlawt lai, an ka rem lai lo ti a phang. Pahnihnak ah fear of failure, sungh a ṭih, perfection a tlingmi a duh. Bawipa bochan, aa bochan lo. Cun overthinker a si fawn. Khua a ruat lengmang nain biakhiahnak taktak a ngei kho lo. Cun lack of identity, amah sining ah khan confident a ngei lo. Amah thil ti khawhnak aa bochan ngam lo. Mi he aa tahchun peng. Lack of conviction, thlarau thei thlarau Thazaang a der. Mi nih rak ka hnem hna seh, mi nih thazaang ka pe hna seh ti lawnglawng a kawlmi a si. Khi bantuk hruaitu kha a simi cu si. Cu ka van mah ca hi hruaitu hi conformer hruaitu cu pakhatnak zei a si ko ti si ahcun overthinker a si kho, cun passive leader a si kho. Passive leader timi cu khua ruat lengmang nain a tuah lo. Bible principle a kan van kal hmanh lai Bible nih a kan chimmi cu Bawipa zong kha Bawi Moses zong kha ka tlamtling lo ti hmanhsehlaw a ti nain Bawipa nih kan umpi lai ti tikah a kal. Thil tuah khotu hi Bawipa si kanmah kan si lo. Cun James chungah kan hmuhmi cu lungawṭawm in ummi hna cu thlichia nih a choihmi rili tilet bantuk an si e ti. Cun hruaitu nih cun decisive biakhiah a ngam hau. Khi lungawṭawm lo khu um ding a si. Cun Galati pakhatnak kan hmuhmi cu mi nih ka cohlang hna tiah na kawl peng si ahcun na sung zungzal lai ai ti. Bawipa tu nih ka tuahmi hi a ka cohlan maw timi tu hi na kawl lai ti kha a kan cawnpiakmi cu si. Pathum tangka ka van kal lai. Pleaser ti si mi hi van ṭha te van ruat hmanh law mi nih an I will do what you are doing na tuahmi lawng ka tuah ve lai. People pleasing ti zong ti khawh si. A fiangmi cu rian a ṭuan tikah remnak le cohlannak le daihnak lawnglawng a kawl. Ṭhannak a kawl lo. Harnak, ruahchannak, ruah idan kan ruahnak idan tikah kan i kan i almi te hna khi a hrial lengmang. Mi lunglawmhter lawng kha a kawl. Cun mi nih rak ka duh hna seh, rak ka cohlang hna seh timi lawng kha a kawl. Cun mi lungfahter, ngaihchiatter kha a ṭih. Cucu a ṭhatnak, remnak le daihnak sernak ah a ṭha. Midang he rianṭuanṭi a fawi, a chiatnak tinhmi a ngei lo. Lungfiannak conviction taktak a ngei kho lo. Biatak nakin mi lunglawmhter kha a duh deuh. Biatak phuan nakin Bawipa nakin mi a ṭih deuh. Cun culture nih a thinlung a thlen a fawi. Kanmah American Baptist Church tampi hi bantuk hruaitu kan si cu culture nih a kan thlen lengmang. Miphun aa thlen tikah Bible kan thlen. Bible biatak ah an dir ngam lo. Thlarau le biatak ah biaknak ah an ṭhang kho lo. Ka van Bible chung kan zoh tikah Aaron bantuk an si pakhatnak ah. Aaron kha Moses tlang cung kai lio zeidah cang? A mipi hna nih Moses um ti lo, pa kan Pathian cu ka duh man ti tikah sui cawfa ser piak hna. Zeicahtiah mi a ṭih hna. I van van zoh hmanh law hitin a ti cu cun Aaron cu a thin a phang tuk i sui cawfa hmai ah cun biakṭheng a ser ti cu. Mi a ṭih hna, a thin a phang. Bawipa nak mi ṭih deuh. Pahnihnak kan hmuhmi cu Peter nunnak a si. Peter cu Jesuh Khrih kha a hlawt. A zultu sinah Jesuh Khrih bak a hlawt cu. Zeicahtiah mi nih Jesuh Khrih zultu na si ko hi tiah vailam an ka tah ve sual lai tiah a ṭih caah Jesuh Khrih kha a hlawt. Mi nih cohlannak lawng an kawl, Pathian mithmai an zoh lo. Mi nih hlawt an ṭih. Cucaah cun weak on doctrine and shallow faith tiah Mirang nih cun ti. If you fear people more than God, you will compromise truth to keep peace. Mi Pathian nak mi na ṭih deuh si ahcun biatak kha naa tlaih naa tlaih kho naa tlaih kho lai lo ti kha an ti. Cun root issue ahcun minung a ṭihmi a si. Dawtnak taktak timi hi a fiang lo. Dawtnak cu dawtnak taktak a fiang lo. Mi lunglawmhter ka dawtnak ah ruah. Mi nih ka duh hna seh timi a kawl. Cun a thinphan tikah a thlalau tikah biatak kha a hlawt. Cun mi nih ramhnak palhnak kha ramh aa duh lo. Mi confrontation zong tuah ngam lo. Cun sualnak zong kha na sual hi tiah a chim ngam a chim ngammi si lo. Zeicahtiah an lungfak sual an ngaihchia sual lai ti a phangmi si. Emotionally sensitivity in te a thlalau a fawi, a ngaihchiat a fawi. Khi bantuk hruaitu kha a si. Cu bantuk hruaitu cu Bible Bible nih a kan cawnpiakmi cu minung na ṭih minung ṭih hlah Bawipa tu ṭih ti kha phungthluk bia nih a kan cawnpiak. Bawipa ṭih cu fim hram thawknak si tinak hna a kan cawnpiak. Efesa chungah cun na dawtmi hna kha biatak tu in na cawnpiak hna awk si ti kha a kan cawnpiak. Dawtnak taktak cu biatak in cawnpiaknak kan a si. Donghnak ah mobilizer mobilizer hi let's do it kan tuah ṭi hna lai timi lungput a si. Cucu vision, direction, planning ṭha tein a sermi a si. A sermi kha mipi an lungthawhternak dingah rian a ṭuanmi a si. Midang sersiam le thazaang pek kha aa tim, aa tim zungzalmi a si. Tinhmi ṭha te a ngeih, a ngeih tikah midang zong kha aa tinhmi lam cungah khan an kal khawhnak ca dingah hmunhma a pek hna. A pawngkam minung amah a pawngkam ah minung um tikah mi an lawm zungzal, an tha tho zungzal. A ṭhatnak, chiatnak a ngei lo. Ṭhatnak cu mi tampi a sersiam. Boruak relzia a thiam, boruak a ṭhatter, mi tampi an thlarau theipar a chuahter, thlarau laksawng a ṭhanter. Cun thlarau laksawng a ngeimi hna zong kha hmunhma a pek zia a thiam hna. Cucu khuka dah kan hmuh? A pakhatnak cu Jesuh Khrih nunnak hrimhrim ah kan hmuh. Jesuh Khrih nunnak kan hmuh hrilhfiah hau ti lo. Nehemiah nunnak zong kan hmuh. A pathumnak ah Paul an nunnak zong kan hmuh. Nehemiah nih Jerusalem vanpang sak ṭhan a hau a ti tikah zeitindah plan nih ngeih te kha nan theih dihmi si. Siangpahrang pa sin nawl ngeihnak a hal, mipi kha thazaang a pek hna, Bible relpi hna cu hnu ah lungrual tein vanpang an sak i vanpang sak bu ral hna an tu timi kha tampi kha theih ciami ka si. Paul zong zeitluk in a minung a sersiam hna. A pong khua tlawn tikah Timote hna a kalpi, Silas hna a kalpi, Barnabas hna a kalpi, amah rian changtu dingah te hna kha tampi kan hmuh. Cacun hruaitu taktak nih cun zultu kha amah a zultu menmen ser loin a zul amah hnu zultu kha a sersiam hna i amah nakin hruaitu ṭha si deuh dingah a sersiam hna timi kha kan hmuh. Ruth issue ahcun amah cu amah a sinak ah Khrih chungah thazaang a lami a si. A pahnihnak ah toidornak nun a ngeimi a si. Miaknak, ṭhannak timi hi a tahfung cu Bawipa he an i pehtlaihnak a si. Number in mi a tah bal lo, thlarau theipar tu mi a tahmi a si. Cawnpiak ding rak ka cawnpiak timi lungput kha ngei zungzal. Amah nih credit aa la bal lo, mi tu credit a pek hna. Cun zumhnak ah le karhlannak ah a ṭhawngmi pa a si. Ṭhawngmi nu a si. Pathian thlarau in fimnak a ngeimi a si. Commitment, mi sersiamnak ah commitment a ngeimi a si. A siang a ngeihmi a thilri zong siang. Cun invest a tuahmi hi relationship ah hin invest a tuah bik mi hi i pehtlaihnak hi amah nih biapik bik a chiahmi a si. Bible principle a tampi kan hmuh, ka chim lem ti lai lo. Hi hi hma zong van i thlak te law Bible chung a tampi hmunhma tampi lak khawh a si. I donghnak te hi kan van kal hman hna lai maw? Ho ti hi pakhatnak ah dictator cu a root issue cu power le phorhlawtnak ngeimi si. Cacun cu bantuk minung nan si a si ahcun toidornak le Bawipa bochannak nan ngeih a hau. Tiruang cun sunghnak le mi nih kaltaknak nan cang lai. Pahnihnak ah conformer na si si ahcun mi na ṭih, Bawipa ṭih lo mi na ṭih caah Bawipa tu na ṭih hau, Bawipa tu naa bochan hau. A pathumnak ah a pleaser, mi lawng lunglawmhtertu kha na kawl peng si ahcun compromise na tuah ti lo hau, Bawipa biatak tu kha na tlaih hau. A donghnak ah cun Jesuh bantukin mobilizer tu kha kan si awk a si. E te kan van zoh ta hna lai maw donghnak te ah thingkung khi van zoh hmanh law caan tampi cu hruaitu nih hin a hrampi zoh loin a hrampi zoh loin a theipar lawng kha kan zoh tawn. Cun Khrihfabu zongah kan zoh dingmi cu a roots, a hrampi si cu a hrampi cu Khrih he kan i pehtlaihnak, toidornak le dawtnak le zumhnak kha a hrampi a rak si. Cun a tungpi khi trunk kan ti lai cu mah a thingkungpi khi nunzia dawhnak, zumh awk tlak sinak kha a si. Cun a ṭengngepi khi mi sersiamnak, ruah vision chimnak a si. Cu hnu lawnglawng ah a theipar va tla a tla lai. Cun mino tampi kanmah mino hi khuar kan sakmi hi a theipar si cu a hrampi ka kan rak khi Bible bia le biatak ah khan kan rak luh hau. Cun a theipar lawng zoh loin khan kan nu le kan pa hna a hrampi kha kan rak zoh hau. Thingkung na zoh tikah a hrampi cu Pathian bia, Pathian i bochannak a si i a ṭengnge kha nunnak character a si i a tungpi kha a ṭengnge a tungpi kha character a si i a ṭengnge kha mi sersiamnak a si. Mi na sersiam lawnglawng ah thei tlai lai. Mah ca kha khi lungput tein kar hlang hna usih ti kha thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih than thluachuahnak kan pek piak ko seh.